Chimbe elicòteros lèpios, duos Super Puma, tres Canadair. Custos unos cantos mezos a disponimentu de sa Regione Sardigna pro parare fronte a s'emergèntzia focos. Sos elicòteros lèpios de sa flota regionale sunu ses in mancu rispetu a s'istajone passada, mancàntzia chi diat poder cuzicare sa presèntzia unu Super Puma. Sos nùmeros los ant presentados custu manzanu in Casteddu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta, presente s'assessora regionale a s'ambiente Rosanna Laconi. De s'esèrcitu regionale contra sos focos fachent parte semiza e novichentochimbanta pessones pro istutare focu, duamiza seschentaschimbanta chi sunu vedetas, millecentutrinta mezos a terra, a disponimentu de sa Protetzione Civile sun arribados chimbanta pick-up novos. Bacinos bòdios in totu sa Sardigna chin sa prospetiva, cumintzande s'istiu, de problemas pro su mundu agropastorale, sa populatzione e su turismu. In su 'e Nùgoro s'emergèntzia la ponet in mesa su prefeto de Nùgoro, Giancarlo Dionisi, e a lu pedire, Coldiretti, Nùgoro Ozastra. S'addòbiu l'ant fatu custu manzanu in s'àula didàtica de sa Questura. A s'apellu de su prefeto at rispostu prus de sa metade de sos barantatres sìndicos invitados, chin sos rapresentantes Coldiretti Nùgoro Ozastra, sos presidentes de sos cussòrtzios de bonìfica Sardigna de Mesu e de Ozastra. In cullegamentu vìdeo s'assessore regionale a s'agricultura Gianfranco Satta e s'assessora a sa difesa de s'ambiente Rosanna Laconi. Ponet in pistichinzu mescamente sa diga de Maccheronis. Un'annu fachet capiat bintitres milliones de metros cubos de abba, oje sun oto milliones e trechentamìza. E sos comunes de su territòriu sunt cumintzende a bi pessare a sa sola, che a San Teodoro. Sa sìndica Rita Deretta at ativadu oje su COC e est ammaniende unu programma de interventos che a s'impreu de un'impiantu de gestione de s'abba reflua chi arribat dae unu depuradore pro sos impreos non civiles e agrìculos. Cras in sa sede de sa Nuova Sardegna an a fàghere unu cunfrontu pùblicu chin sos chimbe candidados a sìndicu de Tàtari. Tando b'an a èssere su magistradu Mariano Brianda, candidadu chin sa Cìvica Costituente per Sassari, s'ex assessore Nicola Lucchi, in continuidade chin su sìndicu in gàrriga Nanni Campus, su retore de s'Ateneu Turritanu Gavino Mariotti chin su centrudestra, chi como podet contare supra s'apògiu de sos sardistas e de Alleàntzia Sardigna, Giuseppe Maxia, segretàriu provinciale de su PD chin sa coalitzione de centru-sinistra, fotocòpia de sa chi at bintu sas regionales, Giuseppe Palopoli chin sa Cìvica Sassari Svegliati. In Casteddu, a pustis de sa presentatzione pùblica de tres de sas chimbe listas in cursa, sos duos Zedda sunu a cuntierra in rete. Alessandra acusat a Massimo de àere abbandonadu sa tzitade pro sas regionales, Massimo lamentat a Alessandra sa paca cosa fata cando fit assessora a s'indùstria, a sa programmatzione e a su traballu. Sos àteros candidados sunt Giuseppe Farris, sa ex parlamentare de sos Cinque Stelle Manuela Corda chin Alternativa per Cagliari, Claudia Ortu chin sa lista Cagliari Popolare Alternativa di Classe. A su molo, cara a cara a su Cussizu regionale de sa Sardigna est arribbadu unu gigante de su mare, una nave de unu miliardu de dòllaros. Est sa Costa Ismeralda, sa nave prus manna in atividade de su grupu Costa. Longa trechentos-trintasete metros, sa prima de sa flota ue s'acatat unu museu dedicadu a su design italianu. Podet trasportare prus de semiza passegeros e at duamiza seschentos doichi cabinas. Semus faeddende de una domo pro sas vacàntzias chi diat pòdere ospitare totu sos residentes de Bosa, Casteddu Sardu e Golfo Aranci. A costazu de custu gigante de su mare bi sun sos mezos militares pro ammentare chi in custas dies sun faghende sas esercitatziones interfortzas in su mare sardu, che a cada annu in printzìpiu de istiu. Pro sa regione nostra su duamiza e bintibator at a èssere un'annu de primore pro su tràficu de sas croceras. Pro s'autoridade de sistema portuale nd'an a arribbare prus de duchentosessanta de naves e a su mancu seschentaschimbantamìza passegeros in sos iscalos de Casteddu, Terranova, Golfu Aranci, Portu Turre, Aristanis e Arbatax. In su portu de Casteddu sun isetande belle chimbichentamiza passegeros E sa nova de oje est chi isbarcan in su coro de sa tzitade e no in su molo Doganas. Làstima chi Ruga Roma siat galu unu cantieri apertu. Sun arribaos dae unas cantas natziones diferentes sos atletas pro picare parte a sa 'e ùndichi editziones de su Sardinia Trail, sa manifestatzione de trail running fata intre mare e monte. Tres tapas intre Ozastra e Gennargentu, partèntzia dae sa Marina de Tertenia, arribu a Ulassa. Unu percursu de prus de chentu chilòmitros chin unu dislivellu de batomiza duchentosetantaduos metros, rucrande sas caletas ozastrinas e sos cùcuros de su Gennargentu. Su binchidore de custa editzione est s'islovacu Pavol Porubcan. In sa categoria femminile at bintu sa polaca Eva Majer, chi at zai bintu in su duamiza e dechenobe e in su duamiza e bintitres. Primu pòdiu in sa de tertza e ùrtima tapa Federica Frongia de Caputerra e Gabriele Leonardi, arribbadu in Ozastra pro custa fratzione acabende su percursu in duas oras, barantasete minutos e chimbantabator sicundos.